Merhabalar. Evet, otele geldik. Anlatacaklarım var ama şu an hiç halim yok. Biz kimlerle aşağı atıyoruz ben bilmiyorum. Kimler? Basket takımlarını diyor. Olabilir. Ne var burada? Biz de Gloria'da kalıyorduk geçen gün. Dayının belki şeyliği, ezikliği yani. Onlar da diğer şeylerde, lüks otellerde kaldılar. Nerede kaldılar? Geçen sene Isparta'da falan. Kalmadılar mı? Kaldılar. Evet, anne selam vermek ister misin? İkimiz de ayıldık. Ben dün vlog konuşamıyorum. Vlog çekecektim aslında ama çekemedim. Selam. Çok güzel şık olmuşsun anne. Bir de bana bakın. Ne kadar mala benziyorum. Dün hiçbir şey anlatamadım size. Hiçbir şey de çekemedim daha düzgün. Farkındayım. Ama yapacak bir şey yok. Çünkü çok yorgundum. Gerçekten uyuyamamıştım. 3 saatlik uykuyla anca günümü idame ettirecek kadar enerjiye sahiptim. Bir de maçta bağıracak kadar da enerjiye sahipmişim. Haberim yoktu. Şimdi biz kahvaltıya gidiyoruz. Sonra sizinle konuşurum belki bir yere tekrar. Arkadaş gelecek mi? Geldi. Annem 2000 lira şartlarıyla kriz geçiriyorlar. Çok şey yapmayın. Ben çok tatlı. Ne var? 12 saat uyuduysam neredeyse. Şey gibi oldu. Şu Brezilyalı sarı bıyıklı olan adam var ya. Ona döndüm resmen. Dün çok kötü bir otobüs yolculuğu geçirdim. Bu da bir deneyimdir demek istiyorum ben kendime. Çaprazımda oturan kadın horluyordu. Ya otobüs çok sallandı, uyuyamadım falan demeye başladı. Abla bir kere bile yüzünü görmedim. Yani kafasını böyle koydu uyudu yani direkt. Yok oldu kadın. Sonra sabah bana bir şey verdi. Dedi ki bunu şuraya koyar mısın dedi. Ondan sonra ben koydum. Böyle şöyle koydum. Kadına geri döndüm. Teşekkür edecek diye düşünerek. Etmedim. Çevrenizdekilerden bir şey rica ettikten sonra teşekkür edin, tamam mı? Unutmayın yani. Ondan sonra bir ara arkamdaki kadın beni dürtüklediğini hissettim. Şu şekilde uyumaya çalışıyorum. Kolumu buraya koymuşum. Burada montum vardı. Böyle uyumaya çalışıyorum. Bir dürtükleyiş var. Ondan sonra dedim ki herhalde kadın bir şeyden rahatsız oldu. Beni dürtüklüyor. Bir döndüm. Kolum, bak ben böyle oturuyorum yani. Ayaklarım yerde. Kolumun arkasında ayakkabı. Böyle bakıştık kadın ayağıyla. Ondan sonra ben önüme dönüp uyumaya çalışmaya devam ettim. Dersiniz ki mal mısın, niye uyanmıyorsun? Malım Tuğba. Sonra işte terminale geldik. Çok uzun bir yolculuktu bu arada, yemin ederim size 3 saat falan önce uyudum yani otobüste. Sonra taksiye bindik, otele geldik. Babam kahvaltıyı ayarlamıştı. Normalde kahvaltı yok dün için. Ondan sonra kahvaltıya geçtik. Kahvaltı yaptık. Sonra odamıza geçtik. Geçen sene de burada kaldığımız için hafif bir ayrıcalığımız var bu otelde. Garip ve hafif bir ayrıcalık yani. Babamı falan tanıyorlar. Kahvaltı yaptıktan sonra odaya geçtik. Sonra Ilgın'ın maçına gittik. Keşke gitmeseydik diyorum. Çünkü başım böyle oldu yani. Zor bir maçtı. Kolay bir maç değildi. Ilgın da kaybetti. Bizimkiler de kaybetti akşam. Ay, kötü şeyler silsilesi yaşıyoruz bu arada. Sonra da yemek falan yedik. Nisan'ın maçına gittik. O maçı izledik. Ben dedim ki bağırmayacağım falan filan. Başım çok ağrıyor dedim. Bütün herkes duydu, bağırdı. Yapabilirler sanmıştım. Yapabilirler. 4 sayıyla kaybettiler zaten. Ama olsun yani. Maçta da Bilge'nin burnu kırıldı. Yani. Sonra da otele geldik. Akşam Selma teyzemle bir AVM'ye gittik. Ona bir eşofman aldık. Sonra otele geldik.
Annemler... Ay konuşmayı unuttum. Annem değil. Annem ve ben odaya geldik, uyuduk vallahi yani. Diğer herkes terasta kahve çay falan içmiş. Biz içemedik. Çünkü çok yorgunduk. Yani 11.30'da falan filan uyumuştum çoktan yani. Duş falan aldım, yattım. Şimdi de kalktım. Kahvaltıya gittik. Geldik. Maç bir şeyde. Oradaki çocukları görmeye gidiyorum. Şaka. Maç izleyeceğim. Bilge izliyorsa geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Ve onu tebrik ediyorum. Hazırlanıp gidiyorum. Sizi de öpüyorum. Çekmeye çalışırım. Telefonumda yer yok. Antalya vlogunu editlemedim. Diğer vlogu da editleyip silmedim daha. İşim zor. Ama umarım başarabiliriz. Öpüyorum size. Ilgın'a video atıyorum. Yanlış yerdeyim ben. Anne, Ilgın'a video atıyorum. Ay çok büyüdüm pardon. Neredeyiz şimdi söyle. Şu an jandarma evindeyiz. Neden buradayız onu da söyle. Yemek yiyeceğiz. Ne yiyeceksin onu da söyle. Lahmacun yiyeceğim. Yanına ne içeceksin? Yanıma bence o işte onu içerim. Şimdi midir peki mesela? Şimdi midir? Şu an mıdır peki? Tam şu an mıdır yani? Arkadaşlar bacağım kilitlendi, bakın şimdi. Hallettik. Ay. Evet. Bugün yine size hiçbir şey çekemediğim bir gün daha. Olsun, olsun. Alışveriş yaptım. Alışverişi de çekmedim. Ama şimdi size neler aldığımı göstereceğim. Öncelikle star parçamdan başlamak istiyorum. Çanta aldım arkadaşlar. Çantamız budur. Canım. Markasının ne olduğunu bilmiyorum. Fabrika yazıyor. Budur. Bu mudur? Böyle bir çanta. Gayet de beğendim. Normalde aslında böyle daha grimsi bir rengini beğenmiştim ama bunu aldık. Böyle. Çok da güzel bir çanta. Genel olarak çok beğendiğim bir şeyler aldım. Birkaç bir şeyler. Adax'la devam edelim. Adax'a gitmekten çok zevk alıyorum. Çünkü tembellik ve ucuz. Yani Adax'ın belli tasarımcıları sanki benim için tasarlıyormuş gibi davranıyor. İnşallah bu geçer. İnşallah bu geçer, yoksa siz daha bir adet böyle siyah bir basic aldım. Bunun zaten beyazı ve laciverti bende vardı. Siyahını almış oldum. Çünkü lazım oluyor çok bunlar. Çok kurtarıcı oluyorlar. Sonra bir adet kırmızı tişört aldım. Bunun ne kadar olduğunu bilmiyorum açıkçası. Özür dilerim. Kasanın oraya gitmeden önce bunu gördüm. Bunu denemedim. Bunları bir deneriz tekrardan. Böyle bir tişört aldım. Omzu açık ve beli de büzgülü böyle. Bunu da small aldım. Bu ne kadarmış? Bu da 500 lira. Ay. Adax'tan son parçamız ise çok tatlı bir parça. Hiç aklımda böyle bir şey almak yoktu. Sıfır. Annem bunun farklı bir rengini beğendi ilk başta. Ben de beğendim. Sonra dedim ki benim gri ve şey almamam lazım dedim. Mavi olan şeyleri almamam lazım dedim. Ve kırmızısını aldım. Bu da çok tatlı oldu. Sonra bir de Rozman'dan bir alışveriş yaptık.
Makyaj malzemesi bulamadım çok fazla. İstediğim makyaj malzemeleri yoktu. Azra'nın bir tane göz şeysini çok beğenmiştim. Onu o zaman da zaten yoktu. Zaten var yoktu. Gratis'e girdim ama yoktu. Yerim bitti ama hemen bir uygulama daha sildim telefonumdan. Çünkü sizi seviyorum. Deodorantımız var. Vanilyalı aldık. Umarım bizi hüsrana uğratmazsın. Yaz geliyor ama. Neyse. Sonra bir tane Rival Loves Me'nin bir bronzerını aldım. Bir tane de micellar su aldım. Bitmişti, bayağıdır yoktu. Alışverişim bu kadardı. Bir şey yaparsak görüşürüz. Anne nereye gidiyoruz? Söyle bakalım. Olmuş nerede? Bıcıyor. Önden gidiyordu ama. Önden gidiyor. Musa ile İnşallah bakıyorlar. İnşallah gidiyorlardır. Poz verin. Şimdi dondurma yedik. Selma teyzemin baskına gidiyormuşuz. Aradık, açmadı. O yüzden odasını basmaya gidiyoruz. Annemi kaybetmemem lazım. Selma teyzem geçen sene de bu tarafta kalıyordu. Bizim otel şurası. Burası da öğretmenler evi. Çok yakın kalıyoruz yani. Annem de odasının yerini bildiğini iddia edince biz de dedik gidelim bakalım bari. Dondurma yedik. Selma teyzeme gittik. Şimdi yukarı çıkacağım. Kahve falan içeceğiz. Üstümü değiştireceğim. Üşüdüm çünkü. Üşürsün dediler, dinlemedim ama üşüdüm. Net olan bir günümüz daha var. Yarın kazanamazlarsa defolup gidiyoruz. O yüzden ne giyeceğimi bilmiyorum. Good morning guys. Kahvaltıya gidiyorum. Saat 9:30. Yemek erkenmiş. Biraz karışacak ama whatever. Kaybettik. Üzücü. Baby, bring them on. Too much of 24 hours. Şimdi Ilgın'ın maçını izlemeye geldik. Biz elendik zaten. Size hiçbir şey anlatamadım. Bu vlogda böyle geçti her şey. Sarelli'nin yerine gittik, fabrika mağazasına. Orada birkaç bir şey aldık. Öyle o kadar. Vurucu. Kafa boşaltmalık değil de kafa doldurmalık bir tatil oldu biraz. Niye böyle oldu bilmiyorum ama. Evet, şimdi fotoğraf çektim. Yemek yedik. Terasa çıkıyoruz. Bu kadar. Güncellemeler bu kadardı. Evet, bugün buradan çıkıyoruz arkadaşlar. Kahvaltımızı yaptık. Birazdan terasa çıkacağız tekrardan. Sonra inip çantalarımızı götürüp otobüse binip Ankara'ya dönüyoruz. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Umarım güzel bir vlog olmuştur. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğenirseniz çok sevinirim.